91 тобының қағаз кеме сериалы қашан жарыққа шығатыны белгілі болды. 91-дық мемберлер туындының дәл ойдағыдай шығуы үшін ұйқыдан да бас тартуға мәжбүр болған. Себебі бұған дейін үлкен экранның прокатына аталмыш топтың фильмі де шыққан еді. Фильм, бейнебаяндар, сериал бәрі қауырт болып кетсе керек. Сонымен үлкен жұмыс артта қалды. Қағаз кеме телехикаясы көрерменге жол тартуға дайын. Қағаз кеменің алғашқы бөлімі 30 қазан күні көрерменге жол тартады екен.